Y den fin di siman a tuma lugar un festival de la raza den nos caya principal. Esaki despues di basta tempo sin tende di un evento den Caya Betico Croes. Nos ta duna bo impresion di con a bay cu esaki. Esnan cu a bishita Caya Betico Croes den fin di siman sigur tabata hopi positivo. Wel, mi opinion ta, e ta mas trankil. Bo por kana mas mihó, mas bo por wak tur kos mas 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 chill, no? Dus ku bo por wak tur kos trankil i bo por shop na bo gusto i i enjoy e e loke tin, dus e matanan. E ta hasi esfer mas manera no no bo no ta sinti bo na Aruba sino na un otro pais. Anto esei ta leuk. Aktualmente hopi bunita. E renovacion ta ta worth it. Ta mas bunita, mas mata. E ta mustra mas moderno, mas moderno bo bisa, compara cu antes. Antes ta asfalt. E tramnan tabata yen di e bishitantenan ku a disfrutá di e dia spesial aki. Nan ta keiro y tambe nan ta baha. Ke men nan ta haciendo nan comprasnan y despues nan ta subi bek. Un di e puntonan ta cuminda, loke ta e cuminda, nan ke sa loke ta cuminda y tambe e compras, kico ta e diferencia entre den kaya ku e tiendanan bo por bisa pafó di kaya ku kinan bo ta haña un preis hopi mas ariba un preis mas bo por bisa mas barata. Hopi di nan si mi ripará bon nos ta ègt drenta den kombersashon mas largu ku nan, nan ta di Venezuela. Ke men bo ta haña nan hopi hende di Venezuela awor ki ta biniendo loke ta trata Aruba i bo ta haña tambe e hendenan di Merka tambe ku ta bishitando nos. Apesar di e aktividatnan ku ta organisá pa atraé mas públiko den nos kaya grandi, ainda tin algun reto segun e propio bishitantenan. Ta kere ku den otro forma por atraé mas hende. E ofertanan mester sigui yama e hendenan asina ku oferta. Bueno, mas pudieran ser mas económicas aquí en Aruba que que de pronto algunas cosas sí accesibles, algunas cosas accesibles, pero en realidad bien los precios. O sea, hay que caminar, hay que caminar. Sí, hay que y, caminar. Y, y ver los precios en comparaciones y, y, y aprovechar más de los buenos precios. Pues. Pa prome biaha a organisa e Dia de la Raza y e ta mustra di tabata un exito. Hopi turista nan ta baha, nan ta bin kumpra nan koe bebe, nan koe kome, nan ta sinta patras kombersá. Dus e ta bayando hopi bon. E tin bon akohida. Pa temporada di aña ku ta fin di aña ku ta binki nos ta bai hasiel ku un sabor mas mas nechi. Nos ta bai hasi un par di kosnan diferente, nos ta bai hasi un par di mode show den kaya, ku tur e e departamentonan ku ta bende paña, bende sapato, ku tur e kona ei, pa pueblo en general tin un mihó bista di kiko tur hende ta bende den kaya. Nos ta bai tin muzik live, nos ta bai tin diferente aktividatnan ku ta bai pone pueblo bin gosa un tiki den kaya grandi.